Tá mbeidh seo le Ciarán mac é bhfaoi léirigh sim i ngéige na hAlban a eolalam mar Gael nó mar Gaeilgeoir agus ceap mé go meid sé spéisiúil so is roiint na hacfaní atá ar fáil a phlé agus ní hégur sanolí mission ó bhfuil mis an bhaigantanga ach tá level áir a baintach go manifstatanga agus cadíú dí darpaigh dum ach cén fágur chuirtú sim satanga ar dús a Chiaran. Well, ma héamh sa ní lá taí gom le goil na hAlban agus mé sin dahraigh an leabhar a rinne tú an tastraán ar tintin na farige dóibh dahraigh sé mu mion faoi héamh an teanga sin agus rinne vís ag brathnú ar fhí seán ar rinne Days of French and Swedish sílam ar an chlí in a raibh sé sásta teangathe a eolalam chun spéis generalta a chothú ó héamh teangathe de chun mód chun níos mó dhéanamh béidir. Agus mar eolar sin buatlam tríal a bhainte as an teanga. Nílan omláán, níl an winine nó an tam a gom chun an thur sada dhéanamh chun líofacht buinteach ach gin an céan a buatlam bugáí na eolalam just chun mo mion agus mo chud taí chun churpan cín ar bhealach éige smín le, you know? Well an rud sfar faoi Gaeilge na hAlban ná má tá Gaeilge go tanna féin tá annach chud de Gaeilge na hAlban a got. Is ceannig ceanháin agus fáil ceanháin eile sé an asce a town. Ach tá mé an dultí roiint den na hacfaní agus roiint na rudí is fearr gur féidir a dhéanamh chun Gaeilge na hAlban eolalam mar Gaeilgeoir in Éirinn. Agus an céad rud a dearthing ná an rud seo Cúrsa garad le Sabhal Mòr Ostaig. So is Cúrsa is Conas Gaeilge é seo ar an Éileann Sgitheanach agus is féidir le Gaeilgeoirí chuirsteach ar cuasaí seachtaine, so tainú an ar fa seachtaine agus cónaíonn tú an. Agus ceirí íochttar as roiint an costas, fi cuid an costas taistil. Agus chuir mé nascanna chuig na rudí seo ar fad híos. Ach íocann dramdar bhanam umart Colmcille as cuid de sin agus bína rangan anna spéisiúil, bína múntarí go maith bín tú ar na hAlban in Alban ar fa seachtainna. Bín sé ábhrín dachar taistil leann ach tá ceir leis an gostas taistil agus fiúgus dú an fellmóid tú an Gaeilge mar na daine haon sé rudí is na síhíní tanga nó na nerds mór atanga Gaeilge haon sé ach bín sin anhha agus a rud fearr faoí ná tá deise go dul agus leir a daine bheith géisiú le daine caiintí daine agus beidir bugan in scrín orta dhéanamh. So sin é ihre a hain agus mullam go mór dit a dhéanamh. Rinne mé féin é beidir tríthóra agus beidir go raibh mar rasir ríistúir aigen. Tá annach chracha Joe ar thuúla tú faoin net cuasaí sin hana Chiaran. Chúla mé faoi mar leabhar tic chum rinne BBC Alba ach ní raibh churamach ó bhhargam ar an áit sin agus chun an trína rá fála mé an ghil marall an tiidirlín agus bhí mé i mas ghil ar COVID mas mín le nó ghil pandéma mas mín le. Agus marall sin vís nuair a vís ag fém ghil just vís ar lína ag brathnú ag rudí agus ag éisteach agus ag léamh. Agus marall sin ní raibh lán churamach ag an siomh physicúil chun bailach chun teanga fálam seachas seachtain amháin a chach mé glen Colmcille le is ghil. So mar sin ní raibh a lán taí a gomer an bhealach sin so. Pigam. Tá anna dul an cíine déad go do goine nachmíí nach ag clustáin ag léamhnatanga ar lína. Ach tá níos má acfaní an sa Gaeilge deireadh ná mar atá in Gaeilge na hAlban. Ach tá roinnt rudí éagsúla an a bhfuilin go mór. Tá siomh an bhaith learn Gaelic agus tá roiint na hacfaní éagsúla ar sin. Agus bhfuilín do gine é sin úsáid tá Foclóir an sin freisin. So uaireanta bíon daoine géirí Foclóirí úsáid ach learn Gaelic tá a lán acfaní éagsúla. Tá físeán le fothedal in Gaelic agus le trascríomh so gach focail a deirtar bhíonn sé an agus tá rointhha achfaní eile. So bhfuilín rud éige mar sin úsáid freisin. An sin Podchraoltaí ní is sagam mín bhfuil sim agad féin i Podchraoltaí ach ceann na Podchraoltaí is mó a han. Is féidir dul ar Spotify ach an ceann is mó a han féin ná Big Gaels Don't Cry agus is mná óga atá ar an ollscoil nó dúach chréoch na hallscoil a bhéidir agus tá annach chraachán tú tá sé grammar tá sé ábharín níos nua aimseir a bhéidir an roiint den na hacfaní eile agus hain sé sin go mórlam. A mín tú féin ag éisiú le mór an Podchraoltaí nó an é sin an rud a gurn tú hain simime?
Bracken sé like nuair víos I written na pandéma must mean that like so raibh mé an an ghil lauert go rialta like ní raibh lá like cardide gom le goil agus ví sléis ima sléis lónar must mean that agus mé an old school so mar sin víig bra ar like Podchraoltaí ar nós beor Éigean agus nithe mar sin agus nithe kind of in casual no a féisiach ar bhealach Éigean agus nithe like víig bra seis rudi casual chun like biogan like rudi álam uanta must mean that agus ó héamh má seis toma de like bhí si a bhd níos éasca chun a bheithegéisteach le Podchraoltaí agus mé like ar an idirlín ag like 3 a.m. uairháin seachas chun a bheithegéisteach le rudi bio like bíon tú an ann seis toma of éon áit éon town must mean that you know. Sure, gomininic fi agus mé géirí éisteach le lán de bhaig na hAlban is málam éisteach le Podchraoltaí agus ar bhealach uanta is cumlam catta an tá mé dtíir géirí éisteach leis an tanga ach tá sé níos fearr mátá an comhrá granmhar nó daine óga mar luúin tú beor Éigean an granmhar caintóir den sco agus iad caint go há tapí faoi rudí atá simúil agus one in a sale person de féin agus tá sé nós comhrá le códe agus sin sais rud is móán so big Gaels don't cry tá sé angrammar ban an soltas an game sin Reinach fanní eile tá cupú ar YouTube freisin tá sra a bhí ar BBC fadó ceapam dar bhanam speaking our language ba agus níos an céim bhblion a rinne sin beidir na hochtadaí tá sé sin beagán seanáimseir inis ach tain sé trí sais comhrá bunúsach agus le héit sin. Ní is gom uanta bíon daine agrá gofuil Duolingo aber uafásach ach dún chail ggóir cheráach Duolingo leat ó héamh focail ahand ach beidir go bhéad fá léimteráig gomór ann agus uint is féidir tástáil ana bh Duolingo cinelín chun léimteráig leabhhealach tríd agus mar don níon fá uanta bíon na focail annachasú le focail bheig agus má tá reinfá Gaeilge go défasáis ebrúach chatta an bhfuil trééis tríháint as éonir mar sin? For éar an tábhar sin de begar am sais alta scríomh faoi Duolingo agus an clíon a bhfuil Duolingo ag dul mar beag sé like tá sé ceart go leir like bhí sé níos úsáadach cúpla bliain ó hin ach mar jouler sais cúpla na cisna agsúla mar hampla an AI bíonn siad ag ahrú an app ar bhealach chuna dúilteach chun daoine ag iarraí Gael na hiiscint sa fear shales shakas like more app must mean that like being Duolingo or no léthe bunathe ar teangathe shakas bailach chun teanga is chun líofacht winter mach must mean that so but like ó héamh na appana de like rinne anki éocht ó bhór domsa ó héamh mo chuid vocab de agus like bíonn sé Sparánachta ar gach airdáin seachas iOS sílam agus Mulum galádar mar bhealach chun sais na grinding inherent to languages a dhéanamh must mean that, you know. Sin siomh dor nachrah mór an álas luigh tú lumé sulir thosaí mar caint agus is sais blank chortaí nó flashcards atá gceist leis agus an é sin bháin atá nó fed a cuisanna dhéanamh tain nó sais ceann sé le stór chur leis an stór focail ba. Sais space repetition ann must mean that agus sin sais rud chun sais rudí a álam gan an ommarthe BM ar sais cramming must mean that bíonn tú ag sais ag brathnú ar focail gach eile lá seachas a bheith ag sais cramá must mean that agus am chás féin bhí ag brathnú ar roiint fhí seán ar YouTube faoi teangathe agus bhí channel ann dar bhanam Map versus Japan fear a bhí sais in Oideas a bhí ag iarraí sais na Japánaise a álam agus in Americánach agus rinne sé sais fhí seán íontach ar anci agus rinne sé sais siomh íontach dar bhanam rifold agus bíonn sé sais brath ar sais an tuma chun bhealach chun sais líofacht a wintamach agus tú just ag brathnú ar an titirlín an tamar fád ag brathnú ar nithe agus ag léamh agus like cé go raibh an sais gaid sin íontach beg urtsta sais rudí difriúlí dhéanamh agus tú ag fálam éon sais miantanga must mean that like i mar chás féin bhíos irí sais
rudí íslódáil agus marjouler sin tá lá antólas rom seis nithe difriúil marjouler sin like ví like deisiú ma kindle an tamer fad so yeah vín si difriúil ach agus tú ag fálam éon mianseanga beg urtsa seis chora éigans a dhéanamh le DDL agus sin an rud is tábhachtí seachas na nithe ar lína mas mí you know? Inte. Tá cúpla eile begur an braniúir sin me hain do roiint tangacha gur bhlam sa iad elam nó mo chaid an tú ausú. Ach luú tú níos luúthe beidir tintin na farda go duibh ach cean rudí is fearr fáidir in mission ná daistrig mé leabhar ó Gaeilge na hAlban go Gaeilge na hÉireann. Agus beidir an airach duine well ní éfá sin íanamh achaháin na bheith an tanga go maithagat. Ach ní raibh an tanga chomh maisina go beidir nach chuisi chomh maitha níos go maithird ach ní raibh fearmheána go an tam sin. Ach do bhór gan airna méid tógur mór mar sin chuir sé fés ulmhór mar chumastanga. Ach tá léthireacht an tábhachtach. Agus tá drama ann ar bhanam dalan Éirinn agus chuann siad amach comicí nó uairscéalta grafacha nó gramáin sna tangacha Ceilteacha ar fad nach mór ach chuann siad amach tintin agus asterix agus tá roinn facu sin in Gaeilge ach tá roinn facu in Gaeilge na hAlban freisin. Agus níor léonn tú granán nó comicí mar sin tá Latin scales na picúir agus an sin ní gád murfuil a coppla focail go tá tú cinelín na nán an scéala dhéanamh amach go brathnú ar na picúirí fecinn tú an rud a lútar is bailach an wahatán go háirithe mátá Gaeilge go hena féin ceiríonn sé le díreach dul ó náid go dtí a bheith cinelín na nán antanga a léamh mar tá na focail chócosúil sin ar bhealach goháin. Bhfuil éonrad mar sin léite go hÉireann? Níl ó héamh mo chuighilmde ach ó héamh Gearmáise de bhíos ag léamh berserk Gearmáise agus bíon sé deachar domsa ach marjouler an visuals mas mí na bíon si a bhd níos éasca domsa é sin dhéanamh agus mé mé just arma tablet mas mí na seachas úrscéal láán a léamh bín sé buganí níos éasca agus bíon sé a bhd níos éasca nós a bheitthe got chun léthirtaí dhéanamh generalta agus sin cean an rudí is tábhachtí domsa ó héamh mo chuid thuras de le Gael mas mí you know? Cúpla eile ó héamh léthireacht a bhfuilling beidir do leibh beganí tréis leibh ortha bhaintach ná tá iris litir acu ar an steall STEALL agus tá gearcéalta agus filiocht da agus tá deara go háling ar fad. Rud eile bhís an bhaith ná ar BBC tá rud ar bhanam litir bheog agus litir do Luchd-ionnsachaidh agus chuirtear amach písa tafada agus písa scrín áireachta a beidir cúplacéad focail ar ad gach seachtain le 5 bliain nó 3 bliain agus banin sé go minic le seanachas na hAlban agus mínítar pointe gramadí agus sin rud go bhéit a Gaeilge ar tuasú ar ceapam litir bheog an litir bheog ar BBC agus chuirmin nascan a beidir den rudí éagsúla seo ar fad ag deire na bhí seán agus nismínte éagsúla tá got agus ceanháin eile na Foclóirí so tá folklór ar learn Gaelic an bha agus an sin tá siomh eile folklóra ar a bhfuil duelí agus cupra eile tá níos casta tá cinelín cosúla dunín agange ach ní gá díire ar sin gríige me level a bhád níos feargad an rud is má bhhaing do gcuoine ná seachtain is Sabhal Mòr Ostaig buganín léthireachta ar nós gramán nó comicí nó d mar sin agus an siomh sin learn Gaelic sin an bailach le sin íanamh. So bhfuil tú sppraige dogadí Sabhal Mòr Ostaig hÉireann? Ar bhla tuairt faoin Uile Sgitheanach ó Éigean? Béidir big ormsa anki deci dhéanamh ar Gaeilge na hAlban tá leabhar sinna gom an folklór Gael go Gael na hAlban agus bíon lista ann ar na focalis chéanta agus na carabréigh nó na carabréigech ní cínse bíon lista ann so big ormsa an é sin dhéanamh ar son na cúise mas na you know? Arás, bhíon gachrathart agus tú fálam Gaeilge na hAlban. Go dílar fad, gur maithfilt. Slán am lína hÉireann.